Jotono phung kaham hinkhe ang tabuk ready wngjak, ang tini Agartala thangwi tongo, hinkhe tini wngkha chini last rehearsal, hinkhe aboni bagwino ang tabuk thangwi tongo. Tak mo bwsai ang ready rok wngjak hinkhe tabuk hinkhe station o thangwi tongo, thangnai hinkhe norok nai tongdi. So hinkhe friends, ang tabuk lama odek jora sok paijak chini mane parani ta hinkhe onek no aram wngwi tongo no bo sip sip naidi. Ekdom belai belai rok rijak. Phung aisik siri watwi bai siri phaina nai tongo. Nang khe sari twi phailiya. Bejal wngnai hinwi ego yango naila. Poja tongo hinkhe, yango tongo hinkhe aboni bagwi ang tuliya sati tei bejal wngnai se hinwi. Hinkhe watwi bo phai tongo kisa kisa. Video tisanani kosto wngwi tongo hinkhe norok bai direct no station o thangwi malai sinai. Friends rok, ang tabuk phai sok paikha lama o. Bo khe pharmacy aro. Gari bo kaisa phano phaio kho. Friends rok, hinkhe ang tabuk station o phai sok paikha. Mane kwrwi kho. 6:30 se baji kho, tei borok borok bangnai. Train le 7:30 o hinkhe. Thik jai khe abo full de wngno saimaya tini bo watwi. Hinkhe ang le phai sok paikha, eko yango borok kwrwi. Bina no naising tongo, bo tak phano sok paiya kho. Hinkhe bai hinkhe, bai aisa hinkhe bo khe Mungia kami o. Nai tongdi. Tei kisa le phaidi do. Iko phaikha. Hati bag twijak, chwng tabuk nogo thangwi tongo. Chwng tabuk station o sokphaijak. Habo. Sogwi kha hinkhe call khaidi. Nwng hai kheno vlog no call khaidi. Bo tei saka vlog rok bai mai bo chanai. Chwng tabuk station o phai sok paijak. Lai belai khagwi nadi. Abo se bihik kisa Hindi kok rok jajaya ta. Dialogue rok aswk ta rilai sidi norok. Sorry. Hello friends, so hinkhe ang tabuk phai sok paikha baising noro, hinkhe tabuk kisa lenawi tongo, onek no lengkha. Hinkhe bai chwng bo jani jani jotono thangbai kha bina chwng rok. Hinkhe norok nugwi mankha na borok tini thik khe ma kharkha train swlai biyangwi. Yang khe bai bo nok rok thik khe tongo. Hinkhe dara khe kwrwi bazar o thango. Hinkhe tei kisa pore mai chai paiya koi ang direct no rehearsal o thangnai. Tini no chini last rehearsal wngnai. Hinkhe norok no phunukgani norok nai tongdi. Ekdom sari no phano nailiya. Ayang o hinkhe bai mui songwi tongo. Tamo mui song nailainai, bono swngnai. Tamo mui songjano? Nong nogo belai watwi wao, ang thangsinai. Bo mui song tipong chakhwi. Chakhwi mwkhwi onek no thogo watwi si somoyo. Mokhai cooking man, cooking man bo, cooking girl. Sorry, cooking man ya, cooking girl. Mayo khukya ang, o mui no nugwi. Mayo khukya. Boksa nangya. Aswk bai nungo. Hinkhe watwi sakya. Rehearsal bo ma thangya watwi ni bagwi. Eko hai namtwi hai khe ma tonglaikha. Ses, yango bo flat singya ble. Ang khe kisa flat tisanani hinwi khe video khainani hinwi nokhor ang hai kheno nokhor gela kao. Hinkhe miya o to ang berai maliya, hinkhe tini hinkhe chwng rehearsal o phaikha. Naikhe di tamo wngkha Abinagar bridge tola. Ekdom. O mwkhang dadu thwimani buphang. O mwkhang dadu thwimani buphang. Ma, ma rwkha. Ni nai de bol nai rwklaio. Yango please. Hakchal himino video ta khaidi hinwi phaio. Please nwng video khaina muchungjagwi no. Sai, khai thango. Ano video ta khaidi hinwi. Nwng aswk good boy wngna nangya. Phunga siri siri bwchaui. Dakti dakti hino nangya. Yang te masa vlogger. Mare kha twi. Kok gari kwchak nukhung simi se nukjagwi tongsio. Oro khai aromwi tongo. Bo tamo aswk kana muchungjak. Oh, hai khe duro. Ade ma. Paisina, paisina. Nai. Hinkhe miya o to ang berai maliya, hinkhe tini hinkhe chwng rehearsal o phaikha. Naikhe di tamo wngkha Abinagar bridge tola. Ekdom. O mwkhang dadu thwimani buphang. O mwkhang dadu thwimani buphang. Ma, ma rwkha. Ni nai de bol nai rwklaio. Yango please. Hakchal himino video ta khaidi hinwi phaio. Please nwng video khaina muchungjagwi no. Sai, khai thango. Ano video ta khaidi hinwi. Nwng aswk good boy wngna nangya. Phunga siri siri bwchaui. Dakti dakti hino nangya. Yang te masa vlogger. Mare kha twi. Tola o sobjani phaijak. Bo vlog khai tong phaio lachiya. Nwng kisa phano lachiya da? Oro vlog khai tong. Friends rok borok hinkhe chini program naina bagwi excited wngjak, ang bagwi ticket nana phaio. Miya se phaina hinwi tongmani ang ma phai diya. Watwi watwi bahai ma tong. E lachiya nai kati. Bose oro mwsana naio, bose, bose te oro ticket. So ang hai pura twlang thang sinai. Friends rok hinkhe norok jotono nugwi mankhna, watwi phaimani bagwi bahai wngkha hinkhe tini chini event wngnai, hinkhe norok jotono phaibaidi. Chwng rehearsal khaina thangmani hinkhe rehearsal khai maliya, chini rehearsal khaima jagao, mane jara nok twi lomnai borokno toni rina phung hinwi sao, hinkhe chwng rehearsal khailiya, hinkhe direct no ah jagao thangwi holo thangwi norok bai malai sinai. Hinkhe tinini bagwi ani vlog amswk jora no wngkha. Hinkhe norok nai tongdi hinkhe je event, mane event ni bagwi siya watwi wngwi ede wngno ede wngya hinwi uansuk tongnai rok norok jotono phaibaidi chini event tini no wngnai hinkhe tata.